барахсан кыыс хотун кэриэтэ айманар санаабын арааран мичийдэ суһумнуур күөх чараҥ лабаатын сэгэтэ сып-сылаас тыллары сүрэхпэр сипсийдэ суһумнуур күөх чараҥ лабаатын сэгэтэ сып-сылаас тыллары сүрэхпэр сипсийдэ. Хайа Сергей, мунньаатуох диэһэн аата? Онтон мунньах мунньах курдук. Ол аата? Онтон дьону туох диэммин ырытыахпын. Вот оннугун оннук даҕаны диэн манна тоҕо кэлбиккин дьэ киһи барда. Ырытаһатыыр, ыйытаһатыыр. Ый. Бачча үрдүк дуоһунастан тоҕо манна кэлэн хаалбытый дойдутугар дииллэр. Ото кинилэр дьоллоохтор ээ. Кимнэ? Отун Надялаах. Ол баҕар эдэр хаспын эргитиэм диэн тиийэн кэллиҥ эбэтэр. Эс. Отой ону даҕаны санаабакка дьон. Оннугун оннук эрээри тоҕо баччааҥҥы диэт кэргэннэммэккэ сылдьаҕын? Оо, баҕар ойох ылар кыыһым төрүү илик эбитэ буолуо. Онтон Мария, эн тоҕо оҕотоҕун сылдьаҕыный? Ээ, мин тугум туспа буоллаҕа дии. Эчи бырастыы гынна. Ити мин мээнэ өйдөөбүт дьаһалынан кэпсэ. Ача кыыһырбаппын. Таах уруоктааххата Сергей чайдыахха эрэ. Я, хата бэрт буолуо этэ. Инньэ гыныа. Сергей, билигин арыылаахха дьэ саамай популярный ким буолуо дии саныыгыный? Опс, ону ким билиэҕэ? Эн буоллаҕыҥ дии. Хас, хас дьиэ аайы эйигин ырыталлар. Тоҕо баччааҥҥа диэри кэргэнэ оһуохайдар дииллэр. Баарын били ким Степанида Степановна кэлэ сылдьыбыта. Хастаайаба. Ээ, били да. Аха. Икки кыыс киис кутуругун утарыта туппут курдук хаастаах дьахтар диэн. Эр киһи хараҕа барда иҥнэр дьахтара. Эйигин баччааҥҥа диэри тоһоҕо тохидьа диэппин бэйэтиттэн ыйыттыабытым. Онтун дьүһүргэнэн барда былаха эн тускуттан манна киһи бөҕөнү кытта иирсээри гынным. Окс. Сергей олорон эр, мин билин киириэҕим. Сөп, сөп. О, Сеня, Сеня, эйигин күүстээх даҕаны, эрэллээх даҕаны таптал күүппүт эбит. Биһи Сенялиин дьэ биир куруоҥҥа эриилэспиппит. Бу дьиҥэтэ ханнык эрэ оройуон волейболугар күрэхтэһэ сылдьан түспүт хаартыскабыт этэ дии. Оксия, бу манна мин санным бу киирэн хаалбыт эбит. Оннук эбитэ. Ок. Бу ол эрээри бу икки хаартыскалар олох сыл аҥаарынан олох быысаһаллар. Ол эрээри тоһэрии-һэрии курдук. Киһини уларытара диэн дөбөҥ буолла. Хайа эһэргэ тэһийбэт киһи дийтиҥ дуу? Оо, хаартыска көрө олоробун. Ээ, хата, кэпсээ эрэ Сенялыын хайдах сылдьыбыккытын. Антон барытын сиһилии суруйан кэпсээбит курдук этим дии. Утуһуруйбутуҥ даҕаны улатын бу. Чэ тугу гынар этэй, тугу сатыыр этэй? Онтон биһи Сенялыын иккиэн фроҥҥа бииргэ сылдьыбыппыт. Ээ, бу Сеня куруктара баар. Уонна оттон хас кыратык сынньалаҥ буолла даҕаны эһигини эрэ санаан кэлээччибит. Туу гыналлара буоллар диэн, туу гына сылдьаллара буоллар диэн, үөрэхтэрэ, үлэлэрэ хайдах эбитэ буоллар диэн ити дьэ куруутун эйигин санааччы. Бу уһуруктар бүтэһик куруга хаһан кэлбитэй бу? Бу 1943 сылга Курскай уобаластан кэлбитэ. Ото ити бу кэнники сылга эмиэ ыйытаһыччыбыт эмэ. Сураҕа таарыйа ону боллан эмиэ ханна дааны ити сураҕа суох бүппүттэргэ испиэһэккэ баар дииллэр. Инньэ гынан ол ханна даҕаны Харайыллаһытар эҥин биллибэт сирэ. Оннук буолуо. Ээ, ол Саргылана Тарасовна кэллэ быһыылаах. Чэ, Сергей, кэлэн остуолга олор. Билин чайдыахпыт. Эрэ. Мен олорун. Сергей, эйиэхэ ханнык кылааһа биэрдилэр? Аа, дети, онус кылааһы биэрдилэр. Оо, дьаһаама ыарахан кылааһы биэрбиттэр дии. No. Аа, ити кылааска былырыын былыр үс кылаас салайааччыта уурайбыта. Үлэлии сатаан бараннар. Ок, Саргылана Тарасовна кэллэ быһыылаах. Саргылана Тарасовна. Здравствуйте. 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 Хата бу быйыл Саргылана Тарасовнаны олортулар миэхэ. Хаҥа бодоруһан эрэ кэллэ. Доҕор буолар буоллаа. Оннук аха, доҕор буолар. Саргылана Тарасовна, проходи к столу. Садись. Слушайте. Это бу үөрэх саҥа сылыгар бу Сергей үлэлии кэлбитинэн уонна Саргылан Тарасовна медиатын олоҕор бу идэ булунан үлэлиир саҥа үөрэх сылынан диэн. Приездом. Эми испиригэр оттон бу нуучча баар эбитэ. Мантан буолла хака буолан барыты нуучча иитиилэ. Саргыла. Хайа Сергей, били онус класс кыллаабыппыт первый хаҥа дьылга. Ээ, дьэ. Манна гимназия ылбыппыт. Ол Ким диэн этэй бэрэ? Түлэй. Түлэй түнү сырдатар, сулустарын санатар, мичилийэр мичээрдэр, элэһийэр сүрэхпин, күндү сөгүрүм таптыр доҕорум, истиҥ тойукпун, күндү сэгэрим таптыр доҕорум, исти тойукпун. Браво! Браво! Дьэрэ Саргылана Тарасовна, эн тураҥҥын ырыата иһитиннэр эрэ. Дьэрэ истиэххэ эрэ. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, над высокий берег, над крутой. О, Браво! наһаа Браво! Как настоящая певица. Наһаа үчүгэй ыллыыр Оннук эбит дьэ. Молодец, Саргылана. Дьэрэ Саргылана Тарасовна аны ханнык кинигэни аахпыккыный бүтэһигин? Как закалялась сталь. Оо, дьэ үчүгэй кинигэ диалог аһа. Оннуттан хака суруйааччылартан биир эмэ чорбойор перевод оҥорбут суруйааччыны айымньытын аахпытын эбитэ буолаарай? Ой, оҕону иһирпитиҥ де. Мин ол туох диэтим? Үчүгэй баайдык ыллыгын диэтим. Ханнык кинигэни аахпыккыный диэтим. Ханнык саха суруйааччыларын переводуттан биир эмэ айымньыны аахпатын дуо диэтим. Ону киһи өһүргэнэрэ туох баарый? Оттон инник нууччалыы тиллибит буол. Иитиитэ, конечно, итиннэ сыыһалардаах өйдүүбүн. Ол гынан барыта аһарынар ини. Дьэ оннук буолуо. Аһарынар ини уонна Мария Ивановнаттан эн көрдөһүөм буоллаа дии мин ааппыттан. Аа, көрдөһүөм аһаа, этиэҕим аһаа. Бырастыы гыннын. Онтон син биир саха оҕото, саха киһитэ сахалыы билиэхтээх буолла. Төрөөбүт төрүт тылын. Оннугун оннук. Диэн мин урук-уруккаттан олох дьаһаамай этэр тылым. Бэйэҕит билэҕит ону. Эпкэ этэҕин Сергей. Дьэ уонна Онно туох хонун чааспыт тараатта быһылаах буотта. Это кэпсээтэ хохонун элбэх буоллаҕа дии. Бэйэ били-били ийэм миигин кэтэстээ улу. Ээ. Ыксаатым аа. Кэлбиккэ үөрдэҕэй дуу? Аа кэлбиппэ үөрэн буолла ийэм барахсан маһын, отун ким хайыаҕай? Дьэ хатаатаарыам. Хайа Сергей, дойдур кэлбэтээҥра, тадибытта. Ыраата. Дьонноргун им билэн иһиэ. Онно. Коллектив үчүгэй. Дьонно эрэ буоллар. Дьэ уоннаттан ити Ийэҥ эрэйдээх да үөрдээх ити. Үөрэн баа буолла. Ити уон онус кылаастары биэрэннэр оттон ити. Ээ, он үчүгэй оҕолор. Ити Сергей Петрович кырдьык этэр. Саха эрээри төрөөбүт тылбын билбэт диэн сааттаах да суол. Оо, миигин сыыһа ииппиттэр да эбит. Оҕо сылдьан олох наадыйбат этим. Улахан кылааска тахсан баран, хайдах эрэ кыбыстар буолбутум. Соҕуруу үөрэнэ сырыттахпына, атын омук оҕолоро бэйэлэрин тылларынан ыллыыллара-туойаллара көрөргө-истэргэ наһаа да үчүгэй этэ. Онтон ыла сахам тылын үөрэтэргэ санаммытым, ону аҕам сөбүлээбэтэҕэ. Бу манна үлэлии кэлбиппин эмиэ сөбүлээбэт. Эрээри мин учуутал буолуохпун наһаа да баҕарабын. Сарсын мин олоҕум саамай бэлиэ күнэ. Учуутал буолар күнүм. Учуутал күнүн саҕалыыр күнүм. Оо, нуучча тылын уонна литературатын үөрэтиэхтээхпин. Сахалыы билбэппин. Билбэт буоламмын хайдах үөрэтэрим буолуой? Саха тылын билбэппин оҕолор биллэхтэринэ туох дии саныахтарай? Оо, дьээчэ, аҕыйах саха тылын билэрим син туһалыыр ини. Хайа, ким да суох эбит дуу? Здравствуйте. Здравствуйте. Коллега. Хайа. Баҕайа бүччүн дии. Тоҕо дэлээтиҥ? Оо, бүгүн хайдах эрэ эрдэ туран хааллым дии. Аа, буолааччы. Ата, долгуйаан дуу? Долгуйан. Аа, молодец. Оннук долгуйуллахтаах. Хайа үөрэнээччилэри кытта көрсүһэр өскөтүн долгуйбат учуутал диэн, ол мөлтөх учуутал буолааччы. Киһи долгуйуохтаах. Ханнык баҕарар улуу артыыс хаһан баҕарар бастакы сыанаҕа таҕыстарыгар син биир долгуйар, ону биллэр. Онон бу сүрэхтээх уопсайынан кыраттан долгуйбат киһи үчүгэй артыыс да буолуоҕа, үчүгэй учуутал да буолуоҕа. Ол мин ону билэн этэбин эйиэхэ. Бу дьэ мин хаһыс сылым, бу хаҥа үөрэх дьылын көстөрүм буолуой? Билигин даҕаны оҕолорбун кытта көрүстэхпинэ аһара долгуйабын. Эн эмиэ дуо? Оо, мин эмиэ? Хайа, Саргылана Тарасовна, долгуйабын. Эн мин биир этэрбин өйдөөн иһитэрэ. Холобур, эн хаһан эмит сүрэҕиҥ оҕолору көрсөртөн сүргэн көтөҕүллүбэт буоллаҕына, өскөтүн эн долгуйбат буоллаххына, ол кэнэн үлэҕиттэн уурай. Онно киһиттэн мин санаабар үчүгэй учуутал тахсыа суоҕа дии саныыбын. Чэ барыта төттөрүтүн буолуон өссө. Онтон мин киһини өйдүөхпүттэн учуутал буолуохпун баҕарар этим. Учууталтан ураты тугу да билбэппин. Онтон бу аҕам учуутал буолуохпун баҕарарбын отой сөбүлээбэт. Ол иһин Москватааҕы пединститутка үөрэнэ барбытым. Дьэ бу бүгүн саамай долгутуулаах күнүм. Учуутал буолар күнүм үүнэн кэлбит. Саргылаана Тарасовна, эн олоҕуҥ суолун саамай сөпкө талбыккын. Эн эдэр киһигин, эн олоҕуҥ барыта иннигэр, чэ мин быһаччы этэбин, эн хайаан даҕаны үчүгэй учуутал буолуоҕуҥ. Алгыһын иһин баһыыба. Мин эн эрэлгин хайаан даҕаны түһэн биэриэм суоҕа. Аһа, буолуон буолуон. Чэ, Саргылаана, хата, оскуолабыт аһылынна, хаамсыахха. Аһа. Ээ, кытаатыҥ, мөккүһүҥ, мөккүһүҥ, мөккүһэн, мөккүһэн кырдьыкка тиийиэххит. Оо, хата бу учительскай чугас буолар быыһанным. Сии сыстылар ити Сааскы салгын диэн сэһэҥҥэ Бортур Толбооноох Иэдэннээх герой диирбин букатын ылымматтар. Кинини салайааччы быһыытынан билиммэттэр даҕаны. Таах кураанаҕы араатардаан эрэ тахсар, үлэни-хамнаһы быһаччы көһөн салайбат, кураанах лахсыыр дииллэр. Итинник киһи коммунист аатын сүгүө суохтаах үһү. Дьэ, прокурордар, туох да чэпчэтиини ылыммат тыйыс прокурордар, кыра да алҕаһы-быаҕаһы бырастыы гыммат дьон. Аа, дьэ, атахха биллэрэн быаһынным быһылаах диэн. Коппутум бэриммэтин тэҥэ буолара буолуо. Ээ, бэриннэрин, бэриммэтим даҕаны позициям түөрөккө соҕус. Ити көмүскэһэр да киһим мөлтөх соҕус эбит. Оҕолор өйдүүллэринэн, партийнай салайааччы диэн бары өттүнэн эҥкилэ суох идеальнай буолуохтаах. Кинилэр этиилэригэр ыллыктаах санаа баар, суох буолбатах, чахчы баар. Хата бу таарыччы бэйэбин хаарыйа сыстылар, миигин эмиэ омсоллоох герой оҥоро сыстылар. Дьэ, мөккүөргүт кырдьык даҕаны дириҥээн киирэн барбыт эбит. Дьэ, бу бары барбыттар, мин да барыам дуу? Ээ, Василий Егорович, баһаалыста олоро түс эрэ. Мин эйигин кытта биһирэмнээн кэпсэтиэхпин олус баҕарбытым ыраатта. Дьэ, туох туһунан? Онтон, биллэрин курдук, онус кылаас туһунан. Эн бэйэҥ билэҕин, миигин онус кылаастарга салайааччы быһыытынан туруорбуттар. Дьэ, баҕарыста истэбин. Василий Егорович, дьэ маннык. Бэйэм билэҕин, онус кылааска миигин салайааччы быһыытынан туруордулар. Ол эрээри оҕолор миигин олох тоҥуйдук көрүстүлэр. Отой букатын бэйэлэригэр чугаһаппаттар. Тоҕо итинник эбитэ буоллар, кинилэр миигиттэн тоҕо эрэ тэһи туттар курдуктар ээ. Бу күннэргэ итини таабырын оҥостон Таайа сатаатым даҕаны букатын өйбөр олох хоппотум. Баҕар киниэхэ эн тугу эмэ көмөлөһөөрүн буолаарай? Онтон ити таабырыҥҥын диэхтэр Диҥ дуу, таабыккын дуу ыйыппытым буолаарай, мин диэн рядовой учуутал буоллаҕым дии, эн кинилэри кытта кэпсэтэ сылдьыбытыҥ дуо? Ээ, кэпсэтэн буолла дии. Директоры даҕаны кытта, хаабыһы да кытта иккиэннэрин кытта кэпсэппитим. Ол эрээри хайалара да туох да быһаарыыны кыайан биэрбэтэхтэрэ. Мин көрдөхпүнэ, бэрт судургу буолбатах быһыы быһыылаах. Онус кылаас оҕолорун эн бэйэҥ икки билэҕин, Василий Егорович. Билэбин, билэбин, аа. Эн эйигин олус итэҕэйэллэр. Уонна эйигин кытта куруутун мөккүһэллэр. Мөккүһэр учууталлара буола ол аата олох дьиҥнээҕин, чахчытын, оҕолор бэйэлэрэ истэригэр киллэрэр учууталларын кытта инник аһаҕастык кэпсэтэллэр. Мин ардыгар эйигин ордургуур курдукпун ээ, Василий Егорович. Кырдьык дуо? Кырдьык, кырдьык. Кырдьык буоллаа дии. Дьэ, эн эрэ Василий Егорович, мин санаабар ити учууталлар уонна онус кылаас икки ардыгар туох эрэ муус истиэнэ баарын курдук. Дьэ, эн кырдьык диэтиҥ. Кырдьык диир буоллаххына, ити кырдьык оннук буоллаҕына ол туохтан төрүөттөөҕүй? Уонна Оттон көрдөһүүгүн ылынаҥҥын итиннэ эппиэттиир кыахтааххын да? Эн көмөн миэхэ улаханнык үлэбин чэпчэтиэ этэ дии саныыбын. Дьэ, Сергей Петрович, мин туох ханнык иннинэ биир суолу тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Эн туох эрэ ураты мэник, Ураты куһаҕан кэмэлиилээх оҕолорго түбэстим дии санаамаҥ. Ити оҕо куһаҕан кэмэлиилээх буола төрөөбөт, кини хайдах киһи буола улаатара биһигиттэн, улахан дьонтон, бастатан туран, төрөппүттэртэн, учууталлартан тутулуктаах. Биһиги куһаҕаннык ииттэхпитинэ, эчэ быһата кинилэр дьылҕалара биһиги илиибитигэр баар. Оннук сөпкө этэҕин, Василий Егорович. Ити былырыыҥҥы тохсустар туох ол курдук оҕо этилэр. Сөбүнэн сүрэҕэлдьииллэрэ, сөбүнэн мэниктииллэрэ. Былырыын бастакы чиэппэргэ үрдүкү кылаастарга үөрэхтэринэн, билиилэринэн бастаабыттара. Уонна ити производственнай практикаҕа хайа да кылаастааҕар активнайдык кыттыбыттара. Дьэ, онтон күһүҥҥү каникул кэнниттэн үһүс чиэппэр саҕаланыытыгар биир куһаҕан мөкү дьыала, бары өттүнэн куһаҕан дьыала тахсыбыта. Былырыын бу оскуолаҕа Клеопатра Ксенофонтовна диэн учуутал баара. Эн коллегаҥ, историк, көрдөххө, хотун хаан көрүҥэ да толуу этэ. Таҥна сапта сылдьан мааныта, ырааһа, киэргэлэ симэҕэ, кырааската мачайа киһи таһыттан көрөн туох даҕаны куһаҕан иҥмэтэх курдук этэ. Онтон уруогун үөрэтэрин чааһынан билбэтим, уруогар сылдьыбатаҕым. Онтон ити Иван Иванович кэпсииринэн уруоктарын хайгыыр этэ. Ол гынан баран мин соччо итэҕэйбэтэҕим. Дьэ ол үһүс чиэппэр саҕаланыытыгар биир күн бэһис уруок кэнниттэн дьиэтигэр бараары туран ол Клеопатра Ксенофонтовна айдаара түстэ. Бу учебник быыһыгар 10 солкуобай харчылаах этим. Онтум сүппүт. Дьэ биһиги бу учительскайга олорор дьон бары сирэйбит кытаран хаалла. Онуоха кини бу тохсус кылаастар ыллылар. Кинилэргэ баарын учебникпын хаалларан тахсыбытым. Бу туох буолбут оскуоланый, оҕолор учууталларын харчытын уораллар диэн буолла. Сорохтор уоскута сатаатылар, сорохтор малын-салын барытын таҥнары тутан харчыны көрдөөтүлэр да булбатылар. Онтон өссө ааттаспыттара түөтэлэрэ өссө истиэрикэлээн туран кэллэ. Дьэ, бу бириэмэҕэ звонок буолла. Надежда Алексеевна бу Клеопатралыын уу тэстибэт дьүөгэлиилэр этэ. Онтон Иван Иванович кини ол Клеопатра иһин бу маннааҕы балыыһа главнай бырааһын кытта эмиэ чугастыы этилэр. Бииргэ сылдьаллара, баҕар ол инниттэн буолуо, дьэ уон солкуобай инниттэн дьэ улаханнык ылыстылар. Клеопатра эппитин итэҕэйдилэр. Бу онно күн Надежда Алексеевна бу тохсус кылаастар салайааччылара этэ. Уонна бу алтыс уруок кини уруога буолуохтааҕа. Онуоха Иван Иванович кэргэнигэр мин барсабын диэн буолла, ону Клеопатра Ксенофонтовна манна олорон уоскуйа түс, харчыны булуохпут. Онуоха Кылбаанап аллараа сыҥаах буолла. Бу дьыаланы таах хаалларар табыллыбат, бу харчыны тутта иликтэринэ уогудьанныахха наада. Онуоха мин Бу маннык дьыалаҕа ыксыыр тиэтэр сатаммат, баҕар алҕас тахсан ааҕыа диэн көрдөһөн көрбүппүн истибэтилэр. Дьэ, ол тиийэннэр тохсус кылаастары суумкаларыгар тиийэ үттү дьэгдьийэн куһаҕан быһыы буолбута. Дьэ, мин онно ол Иван Ивановичтааҕы Кылаастан түҥнэритэ анньан таһаарбатахпыттан бу билиҥҥэ диэри кэмсинэ саныыбын. Баҕар инньэ гыммытым буоллар, үлэбиттэн уратыы эбиттэрэ буолуо. Ол оннугар бу оҕолору сидьиҥ уорбалааһынтан Быыһыам эбитэ дуу, суоҕа дуу. Дьэ, мин онно атаҕым сири билбэт буола кыыһыран учительскайга тиийэммин, ол Клеопатра Ксенофонтовна сирэйигэр сиэппэр сылдьыбыт уон солкуобайы быһабырааммын. Дьэ, онон былырыын быаҕарданан турардаахпын. Онтон дьэ ол сүппүт уон холкуобайдарын буллулар дуу? Кэлин атын кинигэ быыһыттан булбуттара. Ол Ону ити оҕолорго баран бырастыы гыннар диэбитин, ол хотууска өссө миигин оҕолор иннилэригэр саакка киллэрээри даҕаны диэн буолумматаҕа. Бу оскуолаттан уурайан барбыта. Дьэ, онон учуутал диэн ыраас суобастаах киһи буолуохтаах. Уонна эн тоҕо миигин оҕолор тоҥуйдук көрүстүлэр диигин? Эт эрэ миэхэ, оҕолор эйигин хайдах көрсүөхтээхтэр этэй? Онтон мин учуутал буоллаҕым дии. Аа, эн учууталгын, учуутал аатын киртитимиэххэ наада. Эй чэ, аҥаран да диэ. Тохтоо, Василий Егорович, инньэ диэмэ. Саҥарыахха наада. Оһох кэннигэр буолбакка, чуо харахха диэххэ наада. Аны бэйэҥ кэпсэтиннэрэн бараҥҥын, оҕус эбии тарҕатар сиэригин дуу, мин курдук чиэһинэй, туох баары барытын кырдьыгын сиэргэ этэр киһи суоҕа буолуо. Былырыын саҥарары бэрт диэннэр атын оскуолаҕа ыыта сатаабыттара. Бэйэҥ буолбатаҕыҥ. Дьэ ити туһунан үрдүкүлэр тугу эмэ билэллэр этэ дуу? Ээ, билэн бу, билэн бөҕө, билэллэр. Чэ, мин барыым дуу? Василий Егорович, дьэ кэпсээниҥ иһин баһыыба. Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Хомолтолоох дьыала эбит. Дьэ, бэйэҥ билэҕин. Василий Егорович, сыыһа өйдөөмө. Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук диэн төттөрү быһыы эбит диэммин ититэбин. Ээ, оннук дуу. Чэ, мин бардым. Ити кэпсээн хайдах даҕаны сымыйа буолуон сатаммат. Ама даҕаны аан дойдуга мин таптаан сүгүрүйбүтүм иһин мин Надям ама итинник быһыыламмыт үһү. Сүрэҕим хайдах эрэ итэҕэйбэт эрээри, ити кэпсээн сымыйа буолбатах. Хайа, Надежда Алексеевна, барык кэлэбит дуу, уруоктаахпын дуу? Алтыс уруок кэнниттэн кылаас чаастаахпын, ону кэтэһэбин. Ээ, сөп, сөп. Матээн бу иллэҥ баҕайы быһыылаах, сонунну кэпсэтиибин. Ох, тиэтэйэбин, холуннаннахпына кэпсиэҕим. Ээ, арбай ити саҥа учуутал туохтаан Ээ, билигин туохтара биллиэҕэй оттон саҥа кэлбит оҕолор. Арай Иван Иванович этэринэн, бу саҥа пединституту бүтэрбит выпускниктар хантан эрэ оҕо курдуктар дииргэ оскуолаттан тэйэ хаамаллар үһү. Кырдьык, кырдьык. Ити Кустурова олох оҕо курдук. Пединституту бүтэрбит кыыс диэтэххэ, эр ойох туһунан кэпсэтээххэ стажытыннаххына көтөҕө түһэр. Господи! Ол баччааҥҥаны да ойох тахсыбакка тугу гына сылдьыбытый? Билбэтим Тоҕо эрэ өссө баҕар кимнээҕэр ордук билбит көрбүт барахсаана буолуо. Тоҕо эрэ чуумпу киһи абаһалар диэччилэр. Мээнэҕэ буолбатаа буолуо чэ. Институту бүтэрбит кыыс диэтэххэ дьэ кыбыстанньаҥа. Итинник кыыһынан хаалара буолуо, ойох барбакка. Ойдотто ким билэр, эйиэхэ тэҥнээх киһи суох дии, ол гынан баран сылдьаҕын буолла. Тахый! Мин билигин санаатахпына даҕаны бүгүн харсын да ойох барар кыахтаахпын. Дуо? Сөптөөх киһи суоҕа бэрт. Буолар эбит. Билиҥҥитэ суох. Оскуола холостуочталарын бэйэҥ билэҕин дии. Оннооҕор билигин да эргэ тахсар буоллахпына эр дьону сымайдаан баран биирдэ тахсарын аалахпын. Ээ, ити Аласов маннааҕа эбит дии. Кырдьык дуо? Кырдьык. иһин ылбакка сылдьыбыт эбитэ буолла, бачча дьахтар дэлэйигэр. Оттон эмиэ эн курдук ирдэбилэр бүт буолуо Онтон эһиги биирдэ дылаахтары бүөм көрсөн оттон кэпсэппиккит буолуо дии кырдьык ойохтоохтор. Оттон эн бэйэтиттэн ыйытыаххын. Айабыын да бары алааспыт туһунан ыйыттахха бары ырбытыччахтанан түһэҥҥин. Ааспытка Мария Ивановтан эмиэ ыйыппыппар бэйэҥ ыйыт диэн бэлэстэппитэ. Кини баҕас кырдьык көҥөнөр быһыылаах. Биирдэ киэһэ алааспытын хааман дьоннорун көрбүтүм. Эдэригэр түһэн кыргыччыан күлэбит. Алаасаттыын да? Кырдьык, харахпынан көрбүтүм. Алаасабы суол охто быһыылаах. Олох хата кэллэ кэлээт олох куду тутан ылбыт дии. Олох просто дьоннор олох кыбыстыбаттар аҕай эбит дии. Арай эдэридээх кистээбитэ саһыарбыта буола сылдьаҕын. Мария Ивановна кэнникинэн сүргэтэ да көтөҕүллүбүт, санаата даҕаны мичилиҥнэс буолбут. Дьэ, кини да көҥөммүт быһыылаах. Дьэ, ол көҥөннүн даҕаны ээ. Миэхэ ол тиһэҕэр тиийэн да көрүллүө, ким хайабыт диэн мичилиҥниир эбитий? Оттон кытааттаҕын дии, ол Мария Ивановнаттан тугун итэҕэһий? Бу эдэрин диэн, кыраһыабайын диэн. Чэ бэйи, кырдьык даҕаны эһиги кыратаххыттан доҕордуу үһүбүт дииллэр. Ол кырдьык дуо? Ээ, ол оҕо сылдьан буоллаҕа дии. Хашпайдыы дьылда ээ. Бэртээхэй, бэртээхэй, сиэрэ оһох бэртээхэй, ровно эйиэхэ сөптөөх. Ха, ол эйиэхэ сөптөөх диэн миэхэ ол миигин күлүүгүнэн эттиҥ дуу, хайҕаан эттиҥ дуу? Хайҕаан, хайҕаан. Аты эн били хотуктааҕыта барардаахпын диэбитиҥ дии. Бардым, бардым, чаайа түксү. Ити дьахтар кэлэн баран, сүрэхпэр хаҥхатыыһыдьыт санаабыт бүтүннүүтүн уһугуннаран барда дии. Оҕо сылдьан диэн кыбыстаммын эппитим аайы ол саҕанааҕы кэмнэргэ кырдьык барда баар. Харахха оҕустарбыт үөрүү, тарбах-тарбахтан таайыстаҕына долгуйуу, сүрэх күүстэриитэ. Онтон ол гынан билигин кэлбитин истэн баран хайдах эрэ көрсүбүттэн долгуйбутум. Онтукам баара хаһан даҕаны көрсүбэтэх дьоннорбут. Арай итинник эрэ буолар эбитэ дуу, көрсүбэтэх дьон көрсүбүлэрин курдук. Онтон эдэр сылдьан барыта баара. Барыта. Эмиэ биир күн ааста. Хаһааҥҥы диэри бу курдук учууталлары, оҕолору бэйэбин албынныы сылдьыахпыный? Хаһааҥҥы диэри? Иккиттэн биири быһаарар кэм кэллэ. Үлэлээбитим балтараа ый буолла даҕаны, учууталлыыр баҕам сүтэн иһэр. Мин үөрэтэрбин оҕолор өйдөөбөттөр. Былырыын өйдүүллэр үһү. Онтон быйыл кэлэн өйдөөбөттөр. Инньэ барытыгар мин буруйдаахпын. Мин эрэ! Саатар сахалыы билбэтим наһаа да мэһэйдиир эбит. Кэнникинэн оҕолор мин уруокпар мэниктии олороллор. Болҕойон истибэттэр. Араастаан кытаата сатаатым да, туох да туһата суох. Ол аата мин куһаҕан учуутал буоллаҕым дии. Учуутал буолуо суохпун быһыылаах. Куһаҕан учуутал буолуохпун олох баҕарбаппын. Хайалаана, ханна баран эрэҕиний бу? Онтон эн уруоктаах этин дии. Баара. Эн сурук туттуҥ да? Тутын. Куһаҕан сурахта. Суох. Оччо ким эрэ атаҕастаата да? Суох. Оччоҕуна? Мария Ивановна, бырастыы гын. Тугу? Онтон бу маны барытын Эн бу көһөн бараары гынныҥ да, урайан бараары гынныҥ да? Мария Ивановна, баһаалыста, эт эрэ, мин учууталбын да. Учуутал учуутал буолбакка үөрэхтээхпин, дипломнаахпын. Ол диплом диэн, диплом диэхтээн, дипломтан киһи учуутал буолбат ээ. Ыйтан ордук үлэлээтим даҕаны учуутал буолуо суохпун. Ону мин чахчы биллим. Хамнас эрэ туһугар үлэлиэхпин баҕарбаппын, таах сибэ оҕолор эрэ буортулаан. Ээ, дьэ, оннук буолбатах бо. Ханнык учуутал мин куһаҕан учууталбын дуу, үчүгэй учууталбын дуу диэбэккин буоллаҕа дии. Инньэ диэн ким инньэ диэбитин истибиккиний? Мария Ивановна, онтон мин үчүгэй учуутал буолуом дуо? Оо, дьэ, буолаҕын буоллаҕа дии, үчүгэй учуутал буолуоҥ Саргылаана. Кырдьык дуо? Кырдьык буолбакка, кимнээҕэр үчүгэй учуутал буол, оннооҕор миигиннээҕэр үчүгэй учуутал буол, уоскуй. Кырдьык үчүгэй учуутал буолам да, эбэтэр эн миигин уоскутаары инник диигин дуу? Ох, кырдьык этэбин, сирэйгиттэн да хараххыттан көстөр. Уонна ити куһаҕан учуутал, үчүгэй учуутал иҥин диэн учуутал буолар дьоннор инньэ диэбэттэр буоллаҕа дии. Кыһалыннаххына хаһан баҕарар үчүгэй учуутал буолуоҕуҥ. Мин үчүгэй учуутал буолуохпун баҕарабын. Эн уонна Сева Николаевич курдук. Оо, дьэ, Сева Николаевич дьэ дьиҥнээх идеал, онтон мин ол киниэхэ тэҥнэспэппин. Эс инньэ диэмэрий, эйигин оҕолор хайдах курдук таптыылларын, эн уруоктаргын хайдах курдук кэтэһэллэрин көрбөт үһүбүн дуо? Саргылаана, ол оҕолор сүрэхтэрэ миэхэ чугас буоларын кытары мин төһөлөөх түүн утуйбатаам буолуой, төһөлөөх ытаабытым буолуой, эн ону билбэккин. Ол гынан баран, бу учуутал килиэбэ оттон киһи эрэйинэн кэлэр. Ону билиэхтээххин. Лаан, эн чахчы дьиҥнээх учуутал буолуҥ, наһаа долгуйума. Саргылаана санаан түһэримэ, үчүгэй учуутал буолуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал буолбут киһи баар ини. Буолуоҕуҥ, буолуоҕуҥ, уоскуй. Хайа, бу дьиэҕэ ким эмит баар дуу, уоттуу? Баарбы, баарбы, хата Всеволод Николаевич кэллэ дии, дорообо. Дорообо. Дьэ киирэн аас. Здравствуйте. Дьэ, киир, олор. Хайа, коллега, үлэлии тарҕыста. Үлэлээн. Эн хайда эрэ кыбыстар курдуккун. Тоҕо кыбыстаҕыный? Ханнык баҕарар киһи бастакы ыһылыгар үлэтин ыараабатан баҕайыта. Онно киһи кыбыстыан табыллыбат. Суох, бэйэм ити, бэйэм. Наата Янна чугас олоруй хайа мин туохтааҕым да уоҕа Суох. Эн биирдэ эмит эн уруоктаргар сылдьыахпын баҕарабын. Аны ити туох олобулан сылдьыбаппын. Ото дьэ эн буоллаҕына миэхэ мүһүбэлэтиэм этэ буолла. Күтэн аҕаларым. Бэрэ мин эн уруоктаргар сылдьыах хатар расписаниеҕын биэрээр этэ. А, биэрэн. Хайа, Всеволод Николаевич, чайдыах Оо, чай, Марья Ивановна чайах бэлэм буолла. Буолан, аха. Чэрэ саргылан тараахтан Саргылан. Чэрэ сынныман нолор. Аха. Хайа туу кэпсэтэҥэ күлүстүн. Саргылана тутан хиятаатым даҕаны тииһим хоппотох. Атоолоннугар кимниигиттэн аны туттаныах буолла. Дьэ эһиги билигин үөрэх ити учууталларга дьоллоох да дьоҥҥут ээ. Үөрэх диэтэххитинэ үөрэх, үбэлэтиэххитин баҕардаххытына үбэһит да элбэх эбээт. Ол былыр биһиги саҕана ото орооһор дьоннорбут диэн Баайдарбыт, кулаактарбыт, ойууттарбыт, удаҕаттарбыт этилэр. Онно биһиги эдэр буолан кыһаллыбат ээ инники баран иһэр этибит. Ол хайа ол революция ханааттан ыныртын оргуп буоллаҕа хайа. Ата ээгэри синнэр диэмэй. Дьэ биһиги хаанааҕы үйэлэр гражданскай геройдары идеаллардаах буолуохпут. Биһиги Мария Ивановналаах бу Аҕа дойду сэриитигэр геройдардаах буолуохпут. Ото бу Саргылаана бу геройдара тигир үйэтэ буолуо. Уонна ол билигин аргылаана ханнык баҕарар киһи билбэтэх, ахтыбатах героинята буолар кыахтаах. Оннук аһа. Чэ туох да диэбитиҥ иһин оттон эһиги советскай былааһы олохтообут дьон ураты дьон буоллаххыт. Оттон эн билэриҥ буоллар туталтаһыллаах этэ мин дэриэбинэттэн куоракка күрээри олорбуппун. Оннук этэ да. Итэҕэй итэҕэйимэ оннук баар этэ. Ой да. Хаҥа иһиттим де хайа бу. Оо дьэ Ону ото ол кэмҥэ бассыанан киһи хөкүүндэ иһигэр олоҕун уларытар ыарахан кэмнэрэ бааллар этэ. Ол бириэмэҕэ ат оҕолорун барахсаттар кыһыл былаахтарын тутан баран тураллара бу харахпар субу көстөн кэлэр. Ээ, барахсаттар. Алдьархайдаах оскуоланы тэлбит оҕонньор эбит дии. Онтон мин онно холоотоххо, бу түбэспитим оҕонньуора буолбат да. Бу күрээн баран эрэрбин биллэҕинэ, оо дьэ саат, саат Кыбыстан сиргэ тимирээри гынным дии. Хайдах буолабын? Ким барарый? Суох. Суох, суох, ким да барбат. Кэлбэ барбат эрэ аата. Массыына оҥорон Ким да ким да барбат. Хаһан бүтэн мунньах эбитэ буоллар дии. Эмиэ күнү аайы мунньах да мунньах. Мээнэ бу бүгүҥҥү күнүм эмиэ таах хаалла. Туох да туһата суох. Просто мээнэ кэтэһиир. Оо дьэ, үнүрүүн таах себе Гоша Кутаисовы атаҕастааммын. Арай онтукам биллэн хаалбыт. Иэдээн дии иэдээн. Хата, онус кылаас оҕолоро барахсаттар кэлэннэр, кинилэр көрдөһөннөр, мин сыыһам биллибэккэ хаалла. Ити барыта Сергей көмөтө буолуо. Кини оҕолоругар инньэ диэн өйүм тобул иһэммин. Оо дьэ, санаам барда, Сергейгэ кэлэ турар. Бу эмиэ бүгүн кинини эрэ көрсөөт, кэтэһэн олоробун. Арай мин билэрим буоллар, кини миигин дьиҥнээхтии таптыырын, оччоҕуна хайдах курдук үөрүөм эбитэ буолуой? Хайа, Надежда Алексеевна Барабикина. Пожалуйста, Сергей Петрович. Махтал. Надя, мин эйиэхэ биир көрдөһүүлээхпин ээ. Бу көрдөһүүбүн ис сүрэхпэр тута сылдьабын. Ол эрээри маннык, ити онус кылаастар тустарына. Онус кылаастарга диэн мөлтөх оҕолорго Уруок кэнниттэн Анякия ыытарын эбитэ буоллар, бэрт да буолуо этэ. Эн онно туох диэн санаалааҕын эбитэ буоллар? Ото хайдах буолуой, сөппөҕө буоллаҕа дии. Холобура бу бүгүн Гоша Кудаисов наһаа үчүгэйдик математикатын суоттаан, бэйэм хайҕаммыт саҥа сананан турабын. Тыый! Отой дьиҥэр наһаа талааннаах уола, кини дьоҕурдаах, суоттуон да сөп. Оннук. Оннук. Диэн биһиги иккиэн күүспүтүн, күдэхпитин холбооммут ити онус кылаастары биир бастыҥ кылаас оҥоруохпут этэ. Эн ону туох диэхэ буолуой? Онтон оннук да буолуон сөптөөх буоллаҕа дии. Оннук, оннук. Сергей, Сергей Петрович, көрөр ол киһи. Көрөбүн. Билэҕин да ол киһи. Ээ, уруккаттан турар буолта. Онтон ол эрэ иһин өйдүүнү Онтон уруккаттан турар. аннарааттыгар, ол тиит бэһис муҥугар биир кыысчаан ыттан тахсан баран кыайан түспэккэ куттанан олороохтообута. Ону биир уолчаан түһэрбитин, ол саҕанааҕы оҕо быһыытынан уолун чанчыгыттан эрэ тардыбыта. Кини оннук эрэ махтанар кыахтааҕа, атыны билбэт этэ. Ол гынан баран, ол кэнниттэн кинилэр иккиэн бииргэ киэһээҥҥи киинэ кэнниттэн атаарсыылара, ол таас сүрэх эмтэрэтигэр баран кэпсэтиилэрэ. Өйдүүбүн, Надя, өйдүүбүн, барытын өйдүүбүн. Өйдүүбүн. Хайа, ким да суох дуу, бука бары барбыттар. Мээрэ бүгүн бүгүн мин райком мунньаҕар сырыттым. Онно райкомҥа Всеволод Николаевы үлэтиттэн тохтуо этэ дииллэр. Кини сүрэҕэ мөлтөһүөр үһү. Ону хайа өттүттэн саҕалыырбын толкуйдуубун даҕаны үйэтин тухары үлэлээбит киһи пенсияҕа тахсан олор диир дьэ ыарахан буолара буолуо хайдах саҕалыырым эбитэ буолла. Хайа, Федор Владимирович, бачча дьиэҕэ докумуон билэ. Эйигин кэтэһэн олоробун. Бай, тоҕо миигин манаатын? Райкомтан илдьит кэлбит. Аа, Федя, миигин улаата пенсияҕа таҕыстын диэн эттилэр. Оннук. Федя, Тэмиин утары көр. Уонна кырдьыккын кистээбэккэ эт. Ону эн бэйэҥ туох дии саныыгын? Оттон мин санаабар оттон тохтууруҥ ордук буолуо этэ. Ээ, дьэ, ол харыстаабыт доруобуйабыт нан тугу гынабыный, доҕоор, дьэ. Онтубун ол ырыынакка илдьэн ыйыыбын дуу, көрдөрүүгэ тур быыстапкаҕа илдьэн туруорабын дуу. Тугунабын ыйдаҕын сэһэн этии кистээбэккэҕин. Тон көннөрү тон успокоенно сылдьан олоруоҥ этэ буоллаҕа дии. Ээ дьэ. Доруобуйа даҕаны наада буоллаҕа. Инньэ диэмэ, Федя. Киһи үлэлиирин эрэ туххары киһи. Күн тахсарын манаан олорор, олорор диэн ол мин сыыһа диибин. Чэ, эһиги даҕаны, Аржаков даҕаны, эн даҕаны миэхэ үтүөнү анаан этэргитин билэбин. Өскөтүн мин оннук дии санаабатым буолар, эн ааҥҥын хайа быраҕымман тахсыбытым ырааппыт буолуо этэ. Чэ, Федя, аны да итинник хорудахтары, мындыр хорудахтары эн тоҥоро сатаама. Бэйэбэр дылы көнө баҕайы эбиккин дии. Чэ, ити хааллын диэххэ дуу. Чэ, аргыстаһан хата диэриэххэ. Чэ, чэ Ити итинник кэпсэтиигэ уонна төннүмүөххэ эһэттэ. Чэ, аргыстаһан хата диэриэххэ. Лана, хайа бу үчүгэй да маннык урдахпытына? Уу, наһаа үчүгэй дии. Мин билигин таһырдьа тахсан ыалдьыттары көрсүөм дии. Ээ, оннук гын, хата таҥнан таҕыс. Оо, дьэ быйыл хата Ланам баар буолан бырааһынньыктаан эрэбин. Урут соҕотох эрдэхпинэн хантан бырааһынньыктыахпыный? Хайа били бээрэ, дьоннорум кэлэллэр туһуох түгэҕэ сиргэ баран хааллылар дуу. Көстөрбөттөр курдук дьэ. Мария Ивановна, иһэллэр, иһэллэр. Хата кимнээх кэлин иһэллэрий? Всеволод Николаевич, Дая эмээхсин уонна Василий Егорович. Ээ, бэт эбит, хата үчүгэй. Кэллилэр, киирэн иһэллэр. Ээ, дьэрэ. Дорооболору! Бырааһынньыгынан, Мария Ивановна! Дорооболору, бырааһынньыгынан. Дьэ киирэн ааһын. Оо дьэ, ыалдьыттары көрсөөрү түбүк бөҕөтө буолбуккун. Чэй Кулаевич эрдиһикки биир олоруохтан. Эбиһи өйүнэн олоруохайын Киирэн ааһын. Дьэ. Оо, Эр киһи кыһыймагына эрэ. Баар итинник ээ. Бырааһынньыгынан. Дьэ кэлэн олорон киирэн олоруҥ Оо дьэ. Атын дьон кыратык кыһыл истэхтэринэ кыыл тириитин кэтэллэр. Мин киһим буоллаҕына дьэ сыллыыра уруула киирэр. Онно онно Василий Егорович олох оскуолаҕа даҕаны эмиэ оннук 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 үчүгэй үчүгэй. Дьэ оттон үлэбит бырааһынньыга бүгүн бэлиэтии олоробут. Онон хаамай аҕа саастаах киһибитигэр Сева Николаевичкаттан тылла биэриэҕим. Дьэ, доҕоттор, бүгүн үлэ бырааһынньыгар бары түмсэммит, үөрэ-көтө олорорбут долгутуулаах. Бүгүн үлэ бырааһынньыга үлэ киһини киэргэтэр диэн туран отто дьэ сүһүөхпүтүгэр туран көрсүөҕүҥүтүй? Ааспыты умнубат, билиҥҥити биһириир, инникини ырыҥалыыр дьон буолан барыһыдьыаҕыҥ уонна киһи сүрэҕин сүрэҕин тэбэрин тухары үлэлиэхтээх, хамныахтаах уонна сүрэҕин тэбэрин тухары чиэһинэйдик мин санаабар олоруохтаах дии саныыбын. Дьэ, сүрэх тэбэрин тухары үлэлиэҕиҥ, хамныаҕыҥ диэн эһиэхэ. Сүрэх тэбэрин тухары үлэлиэҕиҥ, хамсыаҕыҥ. Үлэлиэххэ, үлэлиэххэ,